Good morning, class. Okay, before you take your seat, may I call on Vanessa to lead the opening prayer. Okay, in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, good morning once again. So, before you take your seats, please arrange your chairs properly and fix yourselves. Ang parang girls, naka-hair na ba? How about sa boys? Naka-haircut na ba na? Very good. So, you may now take your seats. So, class, before I introduce you to our topic or our lesson for today, let me ask you something. Have you ever tried experience that you studying hard for an exam and forgot what you studied the next day? Or naka-experience na ba mo while you are reading something, nakalit lang sudsing mo na huna nga, wait, wala ko kasabot itong part, balik ko na kong basa. Nakasuway ba ta na? Well, if you have experienced that kind of situation, class, you are already using something very powerful. Yes, wala may powers. You are using something very powerful. Bangon sana. Wala. It's your thinking about your own thinking. Diba? So, before na, mag-learning objectives na. Okay? So, for our learning objectives, at the end of this lesson, students should be able to define what metacognition is, including components of metacognition, metacognitive regulation and control, metacognitive teaching strategies. Next, share their thoughts about how metacognition helps them learn better and construct a personal plan showing how they will monitor and improve their study habits. Okay, so now I will introduce you to our topic. Our topic for today's lesson is all about metacognition. So anyone from the class who knows or has their own insights, what is metacognition? Yes? Okay, very good. How about Miss Vanessa? Okay, very good. So basically, metacognition is you're thinking about your own thinking. We become aware of how we learn, understand, and solve problems. So, kaning metacognition, guys, is part ni sa ato ang brain. Everyday living, gamit kay siya sa ato. Like sa akong gisulti ganiha, na nalay mo kalit og suds itong unahuna, wala natin basahon, kay wala ta kasabot. That's why atong gibalikan o basa kay para makasabota. And that's already, yes, metacognition. Okay, so nakasabot ra. Any questions? Clarifications? Okay, very good. So now, class, metacognition has three components. So, the three components of metacognition is declarative knowledge, procedural knowledge, and strategy knowledge. So when we say declarative knowledge it is your personal knowledge. Kung unsa ang daan nga nimo nga kung unsa na ang daan nimo nga nahibawaan. Like for instance, kay baw ka nga katugon ka if sa gabi ka magtuon. That's why sa kadlawon or sa morning na lang ka magtuon. Or even 10 plus 10 equals 20. 20 plus 20 equals 40. So that is what we call declarative knowledge or personal knowledge. In short, kung unsa na ang daan mo na ibawan. So next, procedural knowledge. Something na mag-agiog ka ng method or procedure. So this is how we solve problems, how we complete a task. Like for instance, yun sa ako pag-solve sa 20 plus 20 ka na 40 man. Ingon ani di ay first na akong butag isuwan ako, then human akong gi-add 20 40 dayhan ako nasolban ang problema. So that is procedural knowledge na kay methods nga gi-used. And lastly, we have strategy knowledge. So mga paagi nimo, mga strategies nimo kung para maka-learn ka. So ang best example ng kaning strategy is kanang itang magkuanta kanang
when, o why, kanus o nganong gamiton tanan. Ako personally, magtuon ko sa una, reading lang. But, tungod aning strategy knowledge, na-realize na ko nga, bitaw no, ug mag-flashcards di ko, kaysa reading lang. Basin, makasabot pa ko, or dali na ko makasabot. So, that's why, ang strategy knowledge is, mo ni akong mga strategies nga gipanggamit para maka-learn ko better. Ako nagigamit karon ang mag-flashcards kaysa reading lang, kay para inigabot sa exam, dali ko maka-remember ba, mauna akong gigamit katong time nga nagtuon ko through flashcards kaysa sa basa lang. Okay? So, that's what we called strategy knowledge. So, again, the three components of metacognition is, yes, declarative knowledge or your personal knowledge, procedural knowledge, and strategy knowledge. Now, class, under sa metacognition, nato tayo gitawag o metacognitive regulation and control. So, metacognitive regulation and control, nani sa ito lang kabuok. Planning, monitoring, and evaluating. So, pwede po ni siya na to mahimo og before, during, and after. So, kaning planning is before, ang monitoring is during, and ang evaluating is after. So, para mas makasabuta, akong i-share ako experience. So, I've been working as an assistant wedding coordinator. Yes. So, sa planning planaan, 3 to 5 months or 5 to 7 months before the wedding, nakaplano na tanan. Tanan payments, asa ang church, asa ang hotel, ang mga meals, asa catering, ang kumpleto ba ang side sa groom, pila ka buok ang side sa bride, tanan nakaplano na tanan. So mao na ang before sa wedding. Next sa monitoring. So during the wedding. So, during the wedding 4 AM mangmata na may mga coordinators kay para masikaso na mo ang amuhang mga clients, which is ang bride na side o ang sa groom's side. So while during sa event dili mawa nga nay mag-monitor sa mga, which is among head, wala gitawag na monitoring person. So while ongoing ang event, gikan sa dress up sa hotel hangtod maabot sa church, and after sa church laho sa reception, tanan lihok na mo nakita jud niya. And for us to easy to communicate, nami gitawag og walkie-talkie with headset kay para ako ra ang makadungog kung sa mga command. So tawag lang sa radyo, okay sir, please prepare sa knife para sa slicing of cake, sa kanang baso, please go for toasting sa wine, and also sa ampaw, sulanan sa cash para sa cash dance. So mo na gitawag nga during or monitoring sa event nga ako ang gitrabahoan. So next is ang evaluating. So sa evaluating, kung kinsa to ang naa sa planning, mao sa dapat ang naa sa evaluating. Nga naman kay para kung unsa to ang mga lapses nga nahimo na mo, dili na namo siya mabalik ug himo puhon nga na sa maabot nga booking. So kung nahitabo ni karon, like for example karon nga wedding kay daghang kay lapses na kuan, ang mga wires, spinners, ang kanang decorations kay nangaguba tungod sa something yun ana, by the next time nga na sa booking malikayan na namo na. So again, metacognitive regulation and control is natay gitawag og planning, monitoring, and evaluating. Dako kini siya gamit nato as in sa everyday living nato. So di sa ni siya pwede nga magka-interchange. Dili mahimo nga mag-monitoring ka aya ka mag-planning. Pagay ka plano, guba na. Ha? Guba na, wa pagay ka plano. Okay. So, nasabot ra? Questions? Okay, not so far. Okay, very good. So, next class, nasa tayo gitawag o metacognitive teaching strategies. So, natin 5 ka buok. First, we have think aloud, journalizing, error analysis, wrapper, and peer monitoring. So when it comes
think aloud. Best example na niya is mga impromptu reporting, impromptu speech. Nga naman, think aloud is kung unsa ang gitel sa imuhang thoughts o sa imong brain, automatically mao jud na imong isulti. Nga naman, wala na makita para maguna. Impromptu gani. Diba? So, like for instance, sa reporting, pabarog kag lahos, tagaan kag topic, mao na. Ari sa atong pangan i-report. Makanahon na pabagana. Makanahon na, syempre. Mao na nga, kung usay ang detail sa imong thoughts, mao na imong isulti sa imong mga. So, that's what we call think aloud. So, next, we have journalizing. So, journalizing is kung unsa ang imong ganahan i-express, ganahan i-express something sa imong feelings, sa imong mga learnings, imo isuwat, best example, through sa essays. So, by the next time, kay aware na ka ba? Day ani no. Mao day ni akong gisuwat karon through ani nga essay. By the next time, aware na ako nga dili na ako dapat makaton para sunod na ko ma-learn something and better sa dang akong understanding sa mga topics na gihatag ni teachers. So, that's what we call journalizing. So, next is error analysis. So, ang error analysis is, best example ano yan is when it comes to demo teaching. So, parehas akong gibuhat karon. I know, dagag ka sa yupan. But, soon enough, if nanay teachers nga mag-guide sa ako, makasuggest kung sa mga better nga buhaton. Therefore, mo na ako ang sundon. Kay, nga naman, mo may maka-better sa ako personally kung usaon ako pag-teach sa mga students and para ma-effective po ang ilang learnings. Okay? So, that's what we call error analysis. Next, we have wrapper. So, ang kaning wrapper, rather, ang kanang best example niya is kanang pautanon mo sa inyong teachers after sa exams na what did you prepare o sa inyong mga gipang prepare before sa exams o sa man iyong mga gibuhat para makapasar o sa man iyong mga wala na buhat nga wala mo napasar o usa man ang mga dapat ninyong buhaton sunod para makapasar ang tanan, diba? So syempre ang utok sa students makaingon jud ta nga buwan bang kung wala lewo katuon man kay tungod duka ko una next time porsige na og tuon kay para madakko kong grado inana ba. So at least aware ang students nga tungod ana yang gibuhat nahagbong siya. So that's why next time makaingon na siya siyang kagalingon na magtuon ako kay para makapasar ko. So proper helps students to have a self-awareness, especially when it comes to learning. Okay? So, lastly, we have peer monitoring. So, personally, peer monitoring yun akong gusto na rin. Kaya nga naman, ay may type of person na dili kaya ang mag-solo study. Kaya na ko when it comes memorizing something. So, responsibility na nanako. But when it comes, kanang mga lisod na dyan nga topic, need yun ako kanang na mo abiba sa ako. At least man lang, madungagan ko ang knowledge sa mga certain topics. So, again, metacognitive teaching strategies natin lima kabog kung gitawag og think aloud, journalizing, error analysis, wrapper, and peer monitoring. Okay? So, nakuha ra ba ang tanan? Narabay na learn something sa itong lesson karon? Okay, again, what is metacognition? It is your thinking about your own thinking. So, we have three components. What are those components under metacognition? Declarative knowledge or personal knowledge, procedural knowledge, and strategy knowledge. So, next, we have metacognitive regulation and control. Dili na siya dapat magka-interchange. Okay? So, nauna ninyo, ang clue is before, during, and after. So, ang before, planning. During, monitoring. And ang after, evaluating. And lastly, natin itawag og metacognitive teaching strategies. What are those 5 strategies man? Think aloud, journalizing, error analysis, wrapper, and peer monitoring. Okay, very good. So, before I leave this class or before I leave this room, nako ipa-assignment sa inyo ha. Write on one whole sheet of paper
please write a strategy or a plan on how you achieve your study habits better through essay. Again, sa one whole sheet of paper, magsuwat mo kung sa inyong mga strategy sa inyong study habits para maka-learn mo better. Okay, deadline na by next week. Understood? Okay, so stand everyone. Goodbye class. Okay, thank you and God bless.